faafetai. Ia, atonu e lenei ituaso ma le tatou polokalame masani, ia aua foi le logologo puialii si o tatou atunuu i mea o lo o tutupu, ia aemaise lava i galuega a le Malo i ana matafaioi. Ia pei ona i ai le lenei foi vaiaso, ia ae tatou te le i faagasolo la e tusa ai o le tatou faalauiloa, ia e i ai lagona e matou faapai atu i le paia o si o tatou atunuu. Paia o Aiga ma latou Tama, o Tama ma Aiga, faapena foi le Faleupoluga ia, ia Tumua ma Pule, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aufaigaluega totofi a le Atua, ia o lo o nofo tapuai. Faapena foi tama ma tina matutua o lo o taputapuaia faiva o lo tatou atunuu, aemaise le Malo, ia o lo o nofo tatalo ia mai afioaga ma alaalafaga ia aua galuega faatino. Matou faatalofa atu. Ia e le faagaloina foi le motu i Sasae, aua e tele lava o tatou faasalalauga e pei ona i ai, ia ua faafofoga mai le lalolagi atoa. O le mea lea e faapai atu, faafeiloai atu ia i le paia o le Faleagafulu, ia le gata i paia faale-Malo, paia faale-Talalelei, ia ae faapena foi ia paia faaleaganuu. Ia ae tainane le tapuaiga a le Motusa, ia le Laau na Amotasi, ia Tootoo o le Faleula ma le Upu o le Manuatele, ia faatalofa atu. Samoa foi o faafofoga mai i so o se tafa o lenei lalolagi, malo le pale, malo le tautua, ia malo le tapuai, malo le auauna i le Atua e ala i tofi ma tiute. Ia faafeiloai atu le tatou mafutaga i lenei aso. Aemaise ia paia lava lea aua i latou o lo o i ai a tatou alaleo eseese, ia TV, nusipepa ma so o se ala o lo o faalogologo puialii ai si o tatou atunuu. E taua le tatou galuega, e taua foi ia lo tatou matafaioi, aua lea o le tatalo ia faale-Atua le tatou galuega faatino. Aisea? Leaga o le tatou lea matafaioi e mafai ona feitagai ai le vaouso ia, ma lepeti ai le nofo fealofani o si o tatou atunuu e ala i le tatou galuega pe a faaituau. O le naunautaiga lena, mea lea, paia sa ma faiga, manatu o le a nuunuu atu ia faatino tusala, ia, i le faafaleupoluga, Tumua ma Pule, ia, aua le latou tausiga. Malo soifua manuia. Lenei vaiaso i feau ma tiute ma galuega, ia, faamanuia atu foi i le la vaiaso e le maua se tatou polokalame. Ia, pei lava ona silafia, ia, o galuega tau amata ina ua maea le Tala o le Tupe i lena vaiaso, pasia i le aso Lua, ia, e le Fono Mamalu a le Palemene, ia, ona faagasolo loa lea o feau ma tiute a lo tatou Malo. Ia, e le o po foi se lilo sa feagai foi ma fonotaga a le Kapeneta i le Aso Lulu faapena le Aso Tofi, oi le Aso Faraile, ia na le maua ai o tatou, so tatou avanoa. Peitai, ia, o lea ua maua lo tatou taeao e ala i le taeao na liugalua, tatou fefaasoaai ai. O lenei vaiaso, ia pei ona silafia le la vaiaso talu ai, sa faamanatuina ai le tatou vaiaso faatauaina ai le puipuiga i luga o tatou alaleo, ia po o le Cyber Security Week, ia ina ia faaaoga le internet, ia ae taua faaaoga tatau, faaaoga lelei, faaaoga mo le atinae, faaaoga mo le fesootaiga, ia, aemaise ai faaaoga ia mo le nofo lelei. Ia, i lenei vaitau, ia, lea foi sa i ai le sauniga lotu i le Aso Sa, ia momoli mai foi le faamalosi faaleagaga, ia e ala i le faaaogaina o nei mea o internet. Taua i o nei aso ma le tatou internet, e taua foi lena o le faamamafa a le Malo, ia, i nei mea o faaaogaina o tekonolosi, ina ia faaaogaina mo i tatou lava, tatou faaaogaina, mafai ona e faaaogaina le internet e faalautele ai lou malamalama i nisi mea, taitaiga i tulaga o Tulafono, i tulaga e fia iloa, fia oo i ai le silafia, so o se mea o lenei soifuaga. E mafai ona faaaoga tatau ai le internet e maua atili ai nisi aoaoga taua, ia, aemaise foi e oo lava i fesoasoani faale-Tusi Paia ma tulaga faapena, e maua ai fesoasoani mai le internet. E taua lena vaega, capacity building mo i tatou. Taua foi le internet o tatou faaaogaina e fesoasoani i o tatou aiga, meaaoga a fanau, ia, ma fesootai foi ma aiga i fafo, tulaga faapena. Ia mo le lelei ma le filemu. Taua foi le fesootaiga aua tatou atinae o si o tatou atunuu. Pei la ona silafia i le aso Faraile lea sa tatala ai le tatala tonu lava i le taimi na taumafai ai le tatou faasalalauga, le tatou One Government Portal la. Ia o lona uiga ua open le platform, ua tatala le platform lena a le Malo, ia, e mafai ona e alu i ai e saili ai so o se auaunaga a le Malo, ia, i luga o le internet. O lona uiga, lea e tau o le mygov.gov.ws o i ina, ia, le tatou One Government Portal lena, ia, mo le mamalu o le atunuu e fia silafia le tulaga o tatou, ia agai i ina ona maua lea o sootaga, ia pe auala atu i ina, ia, i totonu o website a Matagaluega taitasi e tusa ai ma matafaioi e oo ai i auaunaga, ia, o lo o mafai ona amata i ina, a o le amataga lena. Atonu o lo o tele nisi vaega e tapue ma agai e faaaoga, ia, ma agai ai pea le faalautele ma le faaleleia atili o le auaunaga a le tatou Malo. Ae pei lava o mea uma, ia, e amata ia ae le atoa. A o le taunuuga o le tele o le tatou faaaoga ma ave le fesoasoani taua, o a ni mea e ao ona faaleleia, ia e taua foi lo tatou faasoa i Matagaluega a le Malo ma le auaunaga ina ia faaleleia atili. A o le naunautaiga lea o le isi lea vaega o le tatou digital transformation ina ia mafai ona tatou faaaogaina upega tafailagi auala atu ai fesoasoani ma galuega faatino a le Malo. Ia, lena na i ai i lena vaiaso, tatalaina o le tatou One Government Portal, ia, as part o le tatou Digital Cyber Security Week. O le aso foi talu ai, ia, amata ai ia fono a le tatou Komiti Tauofoga, ia, tele galuega, tele, ia, tau toe faagasolo ai galuega a le Malo, e gata i ana galuega atinae, galuega infrastructure, ia, e faapena foi galuega o tatou tomai faapitoa, o i latou e omai e fesoasoani i le aufaigaluega a le Malo, ia, aua ana galuega atiae. Ia, e i ai nei galuega ua amata ona faagasolo, e le gata foi i lena, ia o galuega pei ona silafia, ia, e fesoasoani ai i tatou auaunaga i le falemai, ia, aemaise foi tulaga o nisi o masini e faaaogaina i a tatou screening, ia, aua lava le uunaia o auaunaga a le falemai. Ia, e pei o le aotelega lena o galuega tauofoga sa amata foi ona agai ai ia le Afioga i le Taitaifono ia ma le Komiti Tauofoga, ia, e faatino lo latou faiva matafaioi, ia, aua le tautuaina o si o tatou atunuu. O le, ia, sa faatinoina foi le fono a Kapeneta i tulaga masani i lenei vaiaso ma lena vaiaso. Ia, o galuega faagasolo masani, ia, a le tatou atunuu, ia, pei ona i ai, ia, le gata i afioga i aufaigaluega a le Malo, e oo foi i afioga i Minisita, ia, auai atu i tele o faamoemoega lelei, ia, aua le ia atinae eseese o lo o faipaaga ai lo tatou atunuu, ia, ma atunuu i fafo. Ia, aemaise foi, ia, o malaga aua le uunaia pea o le tomai faapitoa i totonu o le aufaigaluega a le Malo, fesoasoani ai i le faatinoina o tiute. Ia, o le aotelega lena o le tele o a tatou mataupu, ia, sa lotea foi i le Kapeneta. Faapena foi le tulaga i gasegase, ia, auina atu i fafo ma tulaga uma. Ia, pei o mea masani lava na, silafia e le atunuu, ia, mai le fono Kapeneta i lea vaiaso i lea vaiaso. le o po se lilo i le mataupu pei ona laga foi i finagalo, ia, i le tulaga ma le tapuaiga a si o tatou atunuu, ia, mai i le taaloga a le Toa Samoa pei ona i ai. Ia, o le ma lana tapuaiga ia i le Aso Sa, le Aso Sa ua tuanai. Ia, o le tulaga lava ia, ia sa fesiligia foi le tulaga o i ai o le mo le silafia o le, o le faatinoina o le tiute ma le matafaioi ma le taliaina o, le, o talosaga i lea vaega. Ia, o lo o taoto lea i le Afioga i le Komesina ia, ma le ma lana Matagaluega ia, ma i latou e talosaga mai. Ia, peitai, ia, lea foi ua silasila i ai le Kapeneta, ia, pei o tulaga e tulai mai ai. Ia, ua i ai la le faamoemoe e tatau ona tilotilo i le lumanai, ia, ia taoto i se tulaga lelei, aua e pei ona silafia, ia na tau na tulai mai ai nisi o vaega e le maalofia, ia, pe le tatou te le nisi o faalavelave. Ia, tulaga lea e avatu ai lava le lagona, ia, ma le faamanatu paia o le tatou atunuu, aemaise lava i tupulaga talavou ma i latou, ia, aua le tapuaiga, ia tapuai mamalu, tapuai fiafia, ina ia maua ai le filemu, e le gata i lea, ia, o le saogalemu o outou alo ma tatou fanau, aemaise lava ia maua pea le fiafia i si o tatou atunuu, ia, a o feagai foi ia outou alo ma tatou fanau ia i taaloga ma faagatama. Te iloa lava lenei o le i taaloga, ia, ina ne i avea foi le taaloga e oo mai ai nisi o faalavelave tatou te le manaomia. Aemaise lava pei ona maua foi ua i ai nisi sa aafia i faalavelave tau taavale ma tulaga faapena. Ia, atonu e le o le faamoemoe ia o nai tama taaalo. O le mea lea e ia, tapuai fiafia, tapuai lelei, ia, aemaise foi ia, le tulaga pei ona i ai ia solo taavale. Ia, o le Tulafono lava ia o le taotoga i ai, ia, e le o faatagaina tele lenei mea o solo taavale, seiavagana ia ua i ai se talosaga. Matou foi o le auala, ia, o le auala o le public road, ia mo i latou e faaaogaina ia, i le itu o feaoaiga ma felauaiga. Ia, o lo o ua tuu atu i le Minisita o Galuega, agai i le Matagaluega o Leoleo, lo latou vaaia o le tatou auala tetele, ia po o le auala a le Malo, ia, mo le puipuia o soifua o tatou tagata. Ia o lo o i ai foi la le faatinoga o tulaga faapena, ia, ina ia vaaia ma ia saogalemu. Ia o lo o i ai le faatuatuaga, ia, i le Afioga i le Komesina ma le mamalu o le Malo, ina ia silasila totoa i vaega e mafai ai ona le gata ia tapuaia lelei faiva o le atunuu, ae ia malu lalotao ma ia saogalemu mea uma i le faaaogaina o tatou auala tetele. Ia, lenei foi la vaiaso ma le aga atu o le tatou atunuu ma le tapuaiga, le tatou taaloga i le Toa Samoa, ia, pe ona silafia, ia, o lea ua agai atu i le final, tatou ma le au a Niu Sila i le tulaga o le liki. Ia, e momoli ai le agaga faafetai a le sui o le Malo, avatu ai le agaga faafetai, ia, i le faiaoga, ia, ma le pulega o le au, aemaise foi le afioga i le Kapeteni, ia, ma sui uma o le tatou au Toa Samoa. Ia, malo le fai o le faiva. Ia, o le a ua outou manumalo i le taaloga, ia, o lea ua tatou ausia le final. Ia, o se tulaga lelei foi ma se tulaga taua e momoli atu ai, ia, faamanuiaga i le aga atu i le faaga tama. Ia, taimi feiloai ma le afioga i le Minisita o Taaloga, afio atu e fai ma sui o le Malo, momoli atu ia le maumauga alofa, ia ma tapuaia foi lo outou alofaiva. A o le naunautaiga, ia, o taaloga faagatama, maua ai le fealofani, ia, maua ai le fealofani, ia, aemaise, ia, e faavea pea ma faafiafiaga sili, ia, i aiga, matua, aemaise le tapuaiga a si o tatou atunuu. O le mea lea, ia maua lo outou fiafia e ala i le taleni ua aumai e le Atua. O le aotelega lea le paia o le tatou au faasalalau i lenei taeao, ia, e momoli atu ai le agaga faafetai e tusa ai o le tatou feiloaiga. E maua pea le avanoa mo nai fesili laiti e tatou te fefaasoaai ai. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai saunoa i lau Afioga. Manatu o lea ua pau tanoa i lenei aso e ala i le saunoaga a le Afioga i le Sui Palemia. Ia, o lea ua tatala le avanoa mo nisi o faafesili. Ia manatu ia pe mai atu, amata mai oe lea e te pito mai luma ia tatou sili i lenei aso. Ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai i lau Afioga i le Sui Palemia. Tasi lava si ata fesili na sau ai e avatu i lau Afioga ona o le se maninoga mo le tatou atunuu. O lea e vaaia pea i faasalalauga ia le tulaga o le tali mai a le Samoa Observer e tusa ai foi o nisi o mataupu o lea sa vaaia i le vaiaso ua tuanai nei, le faatatau i le malaga a le Afioga i le Palemia. E ao ai ona manatu e manaomia foi se faamalamalamaga o lea itu, aua o lea la ua manino mai, ia o lea ua tali mai le Ofisa Sili o Pulega o le Matagaluega a le Palemia ma le Kapeneta. Ae o le fesili, o a protocols a le Malo i tulaga faapea i le agai o le Afioga i le Palemia i ana malaga pe a faapea o lea e simai? Ia, e i ai la ni fonotaga faapea e pei ona ona i ai le tulaga lea. Maua foi le tali mai a le Malo e tusa ai foi o le le faasaoina o le tulaga faapea na i ai se tou fonotaga. Ae o le tulaga tonu lava lena e aga atu ai le fesili, o protocols ia a le Malo o le faataatiaga o feiloaiga nei faava-o-Malo, a o i luga ia le Afioga i le Palemia i faigamalaga o siigamai. Lona lua, ia ua maua foi ia nai faamatalaga foi faapea o lea ua auala mai se avanoa o le feiloaiga ma le Afioga i le Palemia o Niu Sila i le Ofisa o le Va i Fafo o le tatou atunuu. Ia, o, e faafesili atu ai la pe i ai se tulaga faapea, ia, ae ua maua foi nisi o faafakatala e le o taliaina foi lea tulaga. Ia, o i matou, ia, ua maua mai ai le faamatalaga lea i a matou sources. Ia o lea foi la ua aga atu ai le fesili i le tatou faigamalo mo se maninoga o le tatou atunuu i lea foi tulaga. Ia, atonu e, e pau lava lenei o le, o le mea sa ou matauina foi, o le tulaga foi lenei o le fesili faalua faatolu i le fesili e tasi. A o lea la ua tali manino i le vaega lea, ona o lea ua fesili ai le Afioga ia Lilomaiava. Ia, taua le, le fesili, ma e taua foi le manino o lenei, o lenei vaega. Mo le silafia o le Afioga i le Palemia, o ia lea o lo o filifilia e le Palemene o le Taitai o le tatou Malo. Ma o matou tagata, tai pei foi o sau tali muamua foi, o matou tagata faatauvaa, ia ona o faipule. Faafetai i le Atua ua i le filiga a le Taitai o le Malo e ave ai matou tagata. O lona uiga, o lana afioga, so o se taimi, so o se mea, so o se fea e agai i ai, o ia lava o le afioga i le Palemia o le tatou atunuu. Lea e le o po se lilo i le lana malaga, lana malaga o le siiga gasegase. Ia, pe a o siiga gasegase uma, tatou te manaomia le filemu ma le, ona o le tulaga lena. Ia, peitai, ia, o ia o le Palemia, o ia o le Palemia. Sa, sa matou i New York, matou o faatasi ma le Minisita o Niu Sila o, o vai fafo, sa fesili mai. Aua e pei sa i ai le tala a le ai o se update a latou, o la ua oo atu le Palemia i o lana siiga. Fesili mai lava lea ou fai atu, la i o e le i sau. Masalo i ina na ala ai ona afio atu le afioga ia ia Winston Masia. Peitai, ia, e le i expect ina foi e le afioga i le Palemia ona o ia, o lo o ave o alu i le i le siiga gasegase. Ioe, tatou lava o Samoa le talimalo, e le mafai ona afio mai se taitai o se Malo pe ioe, ae talitualimaina. O le agaga lena na tali ai e le Afioga i le Palemia ia le tulaga e i ai ma feiloai ai i o. Ia, e le manofonofo foi le Taitai o le Malo o Niu Sila. Ioe, ia, lena la, o le, le a ua saunoa mai le Afioga i le Faauluuluga o le Matagaluega, sa tatau ona inform pea le High Commissioner o Niu Sila ma le Malo o Niu Sila i le siiga gasegase. O mea na ua misi. Pei ona outou faalalanu i le tatou faasoaina muamua i le faavae, pau lava lea o le tofiga aloaia mo le Malo, le Afioga i le Ia ona tofia loa lea o matou tagata faatauvaa e lana Afioga i le Palemia, ia, i Minisita, ia, aua le faufauina o lana faigamalo. O lona uiga e mafai foi ona toe sui au taeao, toe sui, a o le Palemia, o ia lava o le tofiga lena, po o fea la e agai i ai. Ioe, o afai a ou alu ou te malaga, e toe foi matafaioi o le Matagaluega o Galuega i le Afioga i le Palemia. Seiloga foi ua toe foi mai, ona toe aumai loa foi laia lea. O nai mea na e tatau ona manino i ai. A, lona uiga, o le feafioai le Afioga i le Palemia, o ia o le taitai o le tatou Malo. Ae pei e lelei ona silafia le vaega lena. Ia, ua pau foi i le Matagaluega, sa tatau ona inform pea le Malo o Niu Sila, o lo o siimai atu ia le Afioga i le Taitai o le Malo o Samoa, ia, i o latou atunuu, ia, e faailoa foi i ai, pe manaomia ni asiga, pe, a, e na te le taliaina, ia, ni, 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 ni feiloaiga faale-Malo, pei o le mea lena ua misi. Ia, ae ua sau i totonu le asiasiga a le Minisita o Vaifafo, ia, pei e faapena. Ae te tatou iloa, a afio mai le tupu tamaitai nei, tatou te nofonofo. Pei e faapena, pei e faapena. Ina ne i, ia ua tele lava tusitusiga i ia mea. A o le Palemia filifilia o si o tatou atunuu, 31 itumalo, sii aao i ai. Ioe, ia ua faatasina i luga o nei mea. Ioe, mai fea? Fai mai o le agai. Ae fai le latou galuega. Ia lea la alu 10 tausaga, faalua palota. La e faalua le agai faavevesi lea. Ioe, mea lea, ina ne i o tatou fesoasoani i le faavevesi lea. Taatia ia, tatou faifaimalie, ia, ma ma tatou saili i le Atua lo outou finagalo. Saili i le Atua lo outou finagalo. Aisea? E le faamanatu lava le saunoaga a Afioga President o le Metotisi. Moe ala ae o ai na faia nei mea. Ioe, moe ala ae faia nei mea, ua oona. A o le, o le faaiuga lana tatou manatu ifo lava tatou ia tatou. Manatu ifo lava tatou. Tofu na tatou ma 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 mafuaaga. Mafuaaga. Tofu ma tatou mafuaaga. Tatou te lalago ai i ma i ma ia. Ioe. Ia, pena ona faapena atu. Ia, talia manuia le siga gasegase a le Afioga i le Palemia. E le sila na lua. Feiloaiga, ia, na tali atu atu. Ah, faafetai. Faafetai lau Afioga i le Sui Palemia. O lau fesili faamolemole e agai atu i tulaga o le Paketi aua lea ua pasia le paketi ma Tala Tautu o Tupe. Ae o lea e maua lava e le i faamatau atu ia maketi ia paketi a nisi o Matagaluega ma nisi o vaega maoti a le Malo. Pe matau afea e tupu ai lea vaega mo le faaauauina aua o lou ua amata Novema, lua vaiaso Novema. Ia a o lea e le i O le isi au fesili faamolemole lau Afioga mo le Iunivesite Aoao lava ia o Samoa, pe matauina ua pau le paketi o lenei tausaga, ae i le tulaga lea ua le lava e faaauau le fesoasoani a le Iunivesite i le mafai lea ona aooga fua o fanau ae faatoa totogi mulimuli pili aoga. Po o le a se fuafuaga i ai po o se silasila a le Malo ua le isi foi vaega lea lea sa aofia mai i lana anava a o e aooga fua ai ia fanau aoga. Po o le a sou finagalo faamolemole? Ia, ina ne i o tatou toso le mataupu i se tulaga e ono fesiligia ai nisi o faaiuga. Ae lelei ona ou tali atu faapea, o la ua pasia le Tala o le Tupe, o la ua taatia atu i le Matagaluega o Tupe ia ma le galulue soosootauau ma Matagaluega uma. Pau lava lea o lenei mea o le tusa e o lea e sau, ia, ona o le tatou matafaioi o le suesue, a o le faamanatu lea lea e ave pea i Matagaluega a le Malo. A i ai se mea e fesootai le tatou Minisita, ae le o le fesootai tusitala. Aua le matau atu, o lea e sau tusitala, a o lea ou te le o aware. E pei o le uiga lena o le faamanatu, leaga o le mea e tupu, e taitaiseina ai tatou atunuu. Ioe, avatu loa le tusitala tusi loa i lalo, ae le o aware le Malo. A la ua pasia le mea lea, mea masani. Mea masani mea nei, pasi loa le paketi, amata ona galue, ia, ma ua oo le Tulafono, ia, saini le Ao o le Malo, ia, amata faatino ai loa le faaaogaina, ia galue loa le a foi le Matagaluega taitasi ma Matagaluega o Tupe, aemaise le Matagaluega o Tupe, tatala le Finance One, amata loa ona fai latou galuega faatino. O mea masani. A o lea la pei se avega mamafa i le faigamalo, ia, ona o le mea lea ua oo mai i i. Mea lea, e faamalie atu, o galuega masani, la e masani ai le tatou Matagaluega. A ua faamauina le tatou National University ma le latou mataupu. O le tatou tulaga o le drop o le budget, ia, pei ona faafofoga i ai i le galuega faatino a le Palemene, auiliili uma ai lava vaega nei. Ma o le silafia o le atunuu, o le ala foi lena lea na tatou i totonu ai o le Palemene, ina ua lauliliu ai le Lipoti a le Komiti Faa-Palemene o Tupe Totogi, Tupe Maua Tupe Totogi, tatou Public Accounts. O i ina lea sa gasolo uma atu ai lava le NUS, Matagaluega uma a le Malo, e fesiligia e le Komiti mafuaaga ua drop ai. Masalo o lo o manino ai a tatou sui usufono ia ma i latou. Ia pei o le uiga lena, o lea o le a faaoso mai i le tatou media, a o lo o i ai ala o mea, ala o mea. Ona ana faapea e vave aumai, ou te alu la e toe fesili i le Taitaifono, ia po o le Minisita foi o Aoga ia ma le latou Matagaluega, ona avatu lea o se tali manino. Ua ou tali atu faapena, e ao ona tatou manino i vaega nei. Manino le faataatiaga ma le faagasologa o galuega a le Malo ia i lona tulaga lautelega. Ae ua faamauina le agaga lena. Sa tele foi fesili a le a le Palemene sa o i ai. E masalo sa faamalamalama foi ai. Aua e le, a tau le budget, ne fai mai budget le atoa. E i ai nai tamai items laiti na, a o isi item, e mai pei e alu i luga, mai pei e alu i lalo isi. Ia, o le aotelega lena ua e saunoa i ai. Ia na ona tali atu faapena. Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le fesili a Lilo fia tuliloa, o lea ua e saunoa pei sa i ai se lape ona o le le logoina o le Ofisa o Niu Sila, o lea e malaga atu ia siiga gasegase a le tatou Palemia. O lau fesili la, o fea e mafua mai ai le lape? Po o le tatou Ofisa o le Va i Fafo, ia po o ē foi sa i ai i le taimi na tapena ai le malaga a le siiga gasegase a le Palemia. A o lau fesili lona lua, o afea ua faatulaga e toe foi mai ai le siiga gasegase a le alii Palemia? Aua o lea sa le taunuu ona malaga mai i le aso foi na atofaina ona o fautuaga a fomai. Ia, faafetai ma le faaaloalo. Faafetai atu Tagavaia. Ia lea ua lua fesili, a o le a faalautele se i tali lau Afioga. Faafetai. Faafetai. So se malaga e malaga ai Kapeneta, ia Afioga i le Kapeneta, Afioga i le Fofoga Fetalai, ia tulaga faapena. E fai le warrant o le toesea, po o le absence, a. E tatau ai ona e ave ai le fautuaga a le Kapeneta i Le Ao o le Malo, ia i lea tulaga. O le FK e circulate i Matagaluega mo le silafia ma faatino ai galuega talafeagai. Ia pei o i ina la, o ai la le Matagaluega e le i faatinoina le latou galuega talafeagai, o i ina. Matou te le tusi le lima, ia ne i faapea ane foi le aufaigaluega ua matou faapena, a o le agaga ia, ia aoga tulaga nei mo le lumanai. E i ai le isi fono na matou o i lenei vaiaso. Ia, o latou e na fai le address, taatia i luma le address. E le o i ai se polokalame. Ia lea ta te nofo lava ma faatali po o le a le polokalame. Ia, a o lea faatoa musumusu mai le aufaigaluega e latou faamatala mai le polokalame. O lea la e le, a o lea ua amata ona pei e faaleo mai le autafa, nofonofo e le iloa le mea o fai. A o le ulu o le Matagaluega agai i le Minisita. O le mea lena ua i ai le aufaigaluega a le Malo. Talofa e. Ua leai se faaaloalo i tofi o le atunuu. Leai se faaaloalo. Aisea? Na, le ala te nofo ootia ia. Aua sa tatau ona latou tuu mai le schedule, tuu mai i, tuu ai i lalo le lauga. I, ia la ua musumusu mai ai le tamaitai ofisa. Ae ou faalogo atu i le autafa lea e nofo i le ulu o le Matagaluega. E nofonofo e le iloa le mea e fai. O le a se tatou vaai i tofi o si o tatou atunuu? O le uiga la o lou finagalo. Pei o le uiga lena o lea e le i uma lau tali. O lea e le i uma lau tali i lau Afioga. O le agaga lea e tau fai atu ai, musu e tusi le lima. Tatou galulue faatasi, o le tatou lea matafaioi. Matou, tofi mai e le palota. Matou omai taitai, ulu Matagaluega, faatino le tatou galuega. Faatino le tatou galuega. Aua ia tatou te vaai i le pola motu i tua. O le latou lena matafaioi, o le faavevesi. Faavevesi. E a tatou te matau atu. E a tatou te matau atu. Ma e tausaga atoa nei tenei, e ma tausaga nei, pese mai matou e fou malo. Au fai lava i le Palemene 26 i le lauga mulimuli lava, faatu le lafo, e agai i le fou malo. Ia matou te le fai atu. O le a le mea na oo i le faigamalo a Fiame? E le i uma. Aisea? E le o se pine na, o se galuega faatino sa fai. A lea ua tuuai mea matou. Tuuai mea matou. Na na matou nonofo lava i luga o auvai ma matou faapea ane, talofa e, si o tatou atunuu. O le ala lea e toe faamanatu pea le saunoaga a le aufaigaluega a le Atua. Ne i o tatou tusi le lima. Tatou, o le atamai lea e i ai nei o le atamai faapolokiki, sau ai ma le tiapolo. Poto ma le atamai o meaalofa a le Atua. Tuuina le tagata, tautua ai Samoa. Tautua ai Samoa. O le mea lea e na ona faapena atu, tatou, na ona matou vaai lava i le tusitala. Na ona matou vaai pea lava i mea ia o le aumai i luga o upega tafailagi ma galuega nisi o le au tusitala lea e i ai nei. Ioe, matou vaai. Fai atu pea le faataitaiga. Ua vaai lava i isi, tele o isi cases foi ia o sa lavelave i le Tulafono, te i ua avatu ua toe fuli, toe faigaluega, toe... E le iloa pe faapefea ona tupu na mea. Pe faapefea ona tupu na mea. Le ala lea lea tau fai atu, e ae pea na fai atu faataitaiga i le matou talanoaga i le isi aso i mopili o le vai. Ioe. Le ala lea, le ala lea. Ne i o tatou faapea ane o lo o tomai ma le silafia ma le iloa ina ne i ui mai ai le tiapolo. Fesili lena aufaigaluega, ne i o tatou tusi le lima, tatou leai se isi e leai se agasala. A o le amiotonu o le manuia. Le agasala, fano ai le oti tiapolo. Tatou te faaolaina ai le Keriso. A o le, a o le tiapolo ma galuega o le manuia. A o au nei, tatou faamaoni i le Atua, ai lona amiotonu. Le agaga faaaloalo. Faamolemole lava lau Afioga e le faia le fesili a le Tamaitai Tusitala. E i ai ma le maga lona lua o lau fesili, po o afea e, o le a le faamoemoe o le malaga a le Alii Palemia, po o afea e toe taliu mai ai. Faafetai. A lea ua saunoa ia, sa tatou talanoa foi i le mea lea i le tea mai le vaiaso lea ona tua, sa taua ai foi le aso. Ia, le tau faalua atu pea le aso 6 lau Afioga. Pe a ona ou fai atu i le mea lea o le taleni, ia, ia, na ona faapena atu. Leaga o le isi mea, ia, matou te faatamatama o matou tagata, a o tofiga a Samoa, tofiga itumalo. Lea e tatalo atu ai, alofagia Samoa ma lana tapuaiga. Saunoa ia. Malo faafetai mo lou avanoa. Ia, o lau fesili muamua lau Afioga, Pe na oo atu i lau Afioga po o luma o le Kapeneta ia le tulaga lea o okesene ia ua toe aumai mai motu tuaoi o Amerika Samoa e faaaoga faamolemole. O lea na i ai le matou lipoti na avatu anapo i luma o le Falefo, ia ae po ua oo ifo i lau Afioga. Ia o le isi au fesili faamolemole, ia o le mataupu e patino i lau Afioga manu lea ua maua le avanoa. Ia ona ua mua lava na e toatamai i le taimi ua sola, ia ae tuu atu pea ia le fesili lau Afioga, ona o ripoti ua oo mai faapea i le mataupu o faiga palota a lou itumalo, ia lea o lo o tuuaia ai foi faapea, ia e 100,000 ia le tupe na ave e lau Afioga i le foi na tagi i le faiga palota. Ia, manu lea ua maua le avanoa e tali manino ma faamanino ia vala i lau Afioga foi o le Sui Palemia, ia i nisi o ata mataupu ae na o le pau lea, faafetai. Faafetai. Ia, lau tali muamua atu i lau saunoaga. Tatou a ia e keep le tatou vafealoaloai. Tatou vafealoaloai. Mea foi lena a o tatou mafuta mai ai gauta, e oo mai nei, o le va lea. Peitai a faaaoga loa le va lea e pei e faaaloalo atu, ae tau agai mai ai le atamai lea, faatusitala, ona popoe lea. Leaga o lona uiga, o le mea e tatau ona tausi, leai se va. Tatou te va faapea. A o le va lalata lea e felatai tatou tala. Aisea? Tatou tautua mo Samoa. Ia, faamalie atu pe a faapea o le tulaga lena ua i ai. A o lau lea, leaga e te sau soo fai mai o ta te aiga i fea ea. E pei o le uiga lena. Le tau soo fai mai ia au i gauta i Vaimoso. O le uiga lena, e le mea lena. Lea sa ou fai atu, a na ou iloa e faapena, te le fai atu. Ate lau mataupu. Ia, lelei, o le okesene, pe a ona taumafai atu i le Malo, a le Malo. Faatoa fou nei lava, na tulai mai le faigamalo lenei i le 2022 na tapena ai le fale fai okesene, le equipment, e fai ai le conversion, convert ai le, maua ai le okesene mo tapena le fale fou. Tausaga tea nei na open ai le masini fou, fesoasoani o le okesene. E avoid ai la le mea lenei, tulai mai le faigamalo lea lau mai ai le okesene mai fafo. Peitai, ia, tulai mai ua toe leaga foi le masini. Ma o se tulaga e le i faigofie i le Kapeneta ma le agai atu ai i le faaiuga. O lea la o lo o ua allow i lenei taimi, au galulue le Kapeneta i le Matagaluega e toe faatino le tulaga ia aua le toe faafoefoeina ia lelei, avoid le agai atu ia i tulaga o le vaaleoleo e aumai ai le tatou okesene mai Pagopago. Pei ona taumafai atu, tulai mai le faigamalo, o le tulaga lena o lo o i ai, o lo o aumai i Tutuila le tatou okesene. Ia lea la ua leaga le tatou masini lena sa faatuina e fai ai, ia lea ua toe agai i fafo e faatino mai ai. Mo le tulaga i le faamasinoga, tauagata le lagona e oo i ai, ona o lo o i luma le faamasinoga lena vaega, ae le moni na tuuaiga. E lena e a toe manatu i saunoaga o le Palemene, Palemene lea talu ai nei, e saunoa le afioga i le sui usufono i luma, taugata ai o lenei palota, taugata ai o lenei palota. Ioe. Tulai mai le faigamalo ma le taumafaiga, e ese na polokiki faapena. A o le fesili, o ai lea ua toe omai toe fai mea na? Ma fai mai e leai ni tulaga faapena o faatino. Ia, na ona matou faapena atu, faapena atu e, ina ne i pei la o lea, o le tatou atamai, ae toe ui mai le tiapolo. Na ona faapena atu, faapena atu. Matou, taumafai lava mo le mea sili ma le mea lelei. Ia atonu e le o faapena foi le vaai mai a isi, a ua uma le filiga a le atunuu. Uma le filiga a le atunuu, 31 sui faipule e le o talia e le o talia. Na ona faapena atu, ia, ona o lo o ua i luma le faamasinoga, ia ia vaega ma e tatau, ia, ona o tatou aloalo ai i le oo i se tatou tala, ia, ona o tulaga faapena. ma le agaga faaaloalo. Malo saunoa i lau Afioga. Ia, manatu o la ua leai se fesili a le Afioga i le Peresetene o le Social Register. Ia, o lenei avanoa e avatu ai i lau Afioga, ia, e faamatafi mai ai le tatou aso lau Afioga, ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Atonu o lea ua o lea ua le itula o tatou. O le agaga faafetai. Agaga faafetai. E le i se tatou polokalame i le la vaiaso. Sa lagona lava le fiafia i le tapuaiga a Samoa e ala i le tatou Palemene. Ia, faapena foi le tatou autusitala. Sa tatou, sa look forward foi lava tatou te faapenei. Aisea? Manaia o le la vaiaso. O le a le amataga o lenei vaiaso? E le mafai ona tuuaunoaina e tatou le tiapolo. Aisea? Ia, o lo o i ai le galuega taua o lo o taumafai ai. Tatou faalogologo foi lava ma le totoa i lafoga ua aumai i luga o tupega tafailagi. Na o ta nofo lava ma tatalo i le Atua e fesoasoani mai, fesoasoani mai. E le faigofie nei aso, e le faigofie nei aso. O le mea lea e o le agaga faafetai, ia, i le tatou vasega o tusitala ma le feiloaiga o lenei aso. Ou te manatua aso ia e fai nei le mea na le amata o tala ia e le mafai ona galo. Ou te le o fai atu i ni tagata, ou te fai atu i amio. A o a amio la e fai ai? E faaigoa le atunuu i igoa le atunuu i igoa uma o le lalolagi lenei. A o le a le mea la ua fai i le taimi lenei? Ese foi le mea la ua sau. A o le a le tatou vaai? O le sao le la. O le mea lena e ta te nofo ma ta fesili pea po o fea o taoto ai le amiotonu nei mea. Ia, na ona faapena atu, Tusitala e, ia, tatou faifaimalu o tatou faiva. Ioe, o le a foi se upu e laaloa i se taimi, ia, i le Atua lava le faamasinoga tonu. I le Atua le faamasinoga tonu. Tatou. Ioe, o ai foi se ua atoatoa, ia le Atua. A o i matou ua tagata vaivai, faamagalo mai, faamagalo mai. Ioe, le agasala ia e fano lava i le tuugamau. A o le amiotonu, o le manuia lena o Samoa mo nei ma a taeao. O le matou tatalo lea, ia, ina ia faifaimalu o tatou faiva. O le la foi itu o le malu ma le tapuai mai, talofa e, ioe, faimalu, ina ia ave, ina ia avea lo tatou toso lava le pitolaau o le tagata, ia lo matau mai Samoa ma lana tapuaiga mamalu. Le lea, ia, faifaimalu o tatou faiva. Tapuaiga a Samoa mai mauga tetele seia paia mauga iti. Ia, matou faafetai atu i le tapuaiga, o le tatalo, ia tumau manuia o le Atua i si o tatou atunuu, le aufaigaluega a le Atua ma i latou uma, aua le Atua ma lona finagalo. Ia, faafetai tatalo. Faafetai le tapuaiga aua le siigasegase a le Afioga i le Palemia. Ia, manuia outou alo ma tatou fanau. Sili ai, manuia si o tatou atunuu. Faafetai, soifua ia.